3 апрельыште Российыште донорын кечыже палемдалтеш. Тиде кече вӱрым пуышо айдемылан пӧлеклалтын. Икымше гана вӱрым пуымашым кок курым ончычак ыштеныт. Тыге самырык аван илышыжым арален коденыт. Тачысе кечынат вӱрым пуышо еҥ-влак шагалын огытыл. Нунын коклаште Мэтр телерадиокомпанийын пашаеҥже-влак. 3 апрельыште элыштына калыкле донорын кечыже палемдалтеш. Икымше гана ик айдемын весылан вӱрым пуымо процедурым 1532 ийыште документально палемденыт. Тыге самырык аван илышыжым арален коденыт. Тачысе кечынат донор-влакын чотышт изи огыл. Вӱрым налме процедурым шукынжо огыт йӧрате, но туге гынат вес айдемылан полшаш ямде улыт. Пайрем дене веле огыл, национальный кече донорын веле огыл, тыглай кечылаштат ме донорым вучена. Нуно кажне кечын мыланна кӱлыт. Кажне еҥын вӱржӧ тӱрлӧ, кажныжын группыжо вес тӱрлӧ. Мыланна кажне группыжат кажне кечынак кӱлеш. Больницылан тоже кажне кечын коштыт. Больной-шамычлан кажне гана вӱр кӱлеш. Кызыт мемнан станцийыште 3300 утларак почетный донор улыт. Ме, конечно, нуным кажне кечын семынак вучена. Донор-влак вет шкеныштым арален шогат. Палат, кузе ямдылалташ кӱлеш вӱрым сдаватлашлан. Мом кочкаш, мом йӱаш нуно сайын палат. Кунам кӱлеш, любой времаште ме нуным ӱжын кертына, кунам кӱлеш, нуно мемнан деке толыт. Мэтр телерадиокомпанийын пашаеҥже-влакат донор кече вашеш вӱрым сдатлаш миеныт. Мутлан, Мария Шавкунова икымше гана огыл тидым ышта. Тыгай процедур улмо нерген тудо сюжетым ышташ мийымеке пален налын да шкежат вӱрым пуаш кумылаҥын. Станцийыш толмо — тиде моткоч кӱлешан паша. Ме иктаж-могай йочалан але кугыеҥлан полшен кертына. Сандене тышке угыч да угыч толмо шуэш. Тиде моткоч куштылго, огешат коршто. Тидын нерген мый шкежат информационный сюжетым ыштыме годым пален налынам. Кажне ийын вӱрым пуышо станцийыште 500 литр вӱрым ямдылат. Вӱр службо 1963 ий гычак пашам ышта. Тиде жапыште шуко вашталтыш-влак лийыныт. Служба крови сайтыште республикыште могай группан вӱр кӱлеш, вигак ужаш лиеш. Вӱрым сдатлаш чыла кумылан-влакым вӱрым пуышо станцийыш миен кертыт. Тушто кажне еҥже шерге.